Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Yang ke-10, adab-adab tidur. Aturan-aturan atau tata cara-tata cara guring supaya tidur itu bukan menjadi satu sifat kemanusiaan yang mubah, yang dibolehkan, sehingga menjadi tidur itu bernilai dengan nilai ibadah, nilai pahala. Orang yang guring atau tidur dengan beradab seperti di bawah ini, maka guringnya itu mendapat pahala. Apabila engkau hendak tidur, maka hamparlah hamparanmu dalam keadaan menghadap kiblat, dan tidurlah dalam keadaan mengiringkan badan ke sebelah kanan seperti berbaringnya orang mati di liang lahat. Jadi uraklah tikar, tilam menghadap kiblat. Kan kiblat di situ. Kiblat di situ. Jadi kita maurak bahalang kaini. Nah, urak tikar bahalang. Kalau kita barabah bahiring, muha kita mahadap kiblat. Berarti muha kita mahadap kiblat. Bagian awak nang sebelah kanan ini nang ditilam. Nah, kaya itu maksudnya orang guring mahadap kiblat itu kaya itu. Jadi bukan kaya kita sembahyang bahampar sajadah kaya itu. Misal, bahampar sajadah ka kiblat, kapala situ, batis ka sini, itu lain kaya itu maksudnya. Itu maninjak kiblat ngarannya. Nah, jadi mahadap kiblat itu, guring mahadap kiblat itu adalah orang nang guring bahalang, bahalang kiblat. Nah, jadi urak tikar bahalang, lalu bahiring sehingga muha kita pas ke arah kiblat. Muha dan bagian muka awak seluruhnya mahadap kiblat. Persis seperti orang mati di liang lahat. Itu. Dan ketahuilah bahwasanya tidur itu seumpama mati. Dan bangkit daripada tidur itu seumpama bangkit daripada kubur pada hari kiamat nanti. Makanya kita handak guring disuruh membaca antara lain, "Bismikallahumma ahya wa amut." Dengan nama Engkau, ya Allah, aku hidup dan aku mati. Jadi seolah-olah guring itu kita mati. Nah, kaina waktu kita bangun guring disuruh membaca, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur." Alhamdulillahilladzi ahyani, yang menghidupkan aku sesudah mematikan aku. Nah, seolah-olah guring tadi mati dan bangkit daripada guring itu dianggap hidup kembali. Seumpama bangkit daripada kubur pada hari kiamat nanti. Siapa tahu, barangkali ruhmu dicabut oleh Allah Ta'ala ketika engkau tidur pada suatu malam. Oleh karena itu, bersedialah engkau untuk menemui Tuhanmu dengan engkau tidur di dalam keadaan suci dan wasiatmu ada tersimpan di bawah bantalmu. Jadi salah satu yang membawa kepada husnul khatimah, mati dalam keadaan beriman, adalah orang yang membiasakan berzikir sebelum inya guring. Inya kada bisa kada handak guring tu pasti berzikir dahulu. Sekurang-kurangnya zikir handak guring, bismikallahumma ahya wa amut, sekurang-kurangnya. Bila handak guring ini berzikir, handak guring berzikir. Nah, orang nang membiasakan seperti itu dibalas Tuhan kaina handak mati pun dia berzikir. Karena guring itu adalah akhul maut, dangsanaknya mati. Nah, handaknya inya guring itu, kalau waktu guring itu dicabut Allah rohnya, jadi handaknya waktu guring, sebelum guring itu suci. Jadi mati dalam keadaan suci. Dan wasiatmu ada tersimpan di bawah bantalmu. Artinya kada itu wasiatmu tersimpan di bawah bantalmu, artinya bahwa wasiat itu ada. Kada pas saja andak di bawah bantal, pas handak guring andak di bawah bantal lah wasiat, kada. Pokoknya wasiat itu ada, walaupun di lemari andaknya atau di meja andaknya, kada jadi masalah. Yang penting wasiat itu ada. Wasiat nang apa? Kita disuruh handak guring tu bawasiat. Wasiat nang apa? Yang penting, yang utama, wasiat kalau ada kita hutang piutang dulu. Jadi musti tahu orang nang kita tinggalakan ini, anak kita atau bini atau siapa, musti tahu keadaan kita. Jadi dalam wasiat itu ada tertulis, misal, aku hutang lawan si Pulan ada sekian, aku hutang lawan si Pulan ada sekian, si Pulan bahutang lawan aku ada sekian, si Pulan ada bahutang. Nah, nang kedua yang perlu diwasiatkan adalah harta benda di dalam rumah nitu, nang mana nang ampun saurang, nang mana nang titipan orang. Nah, kita beritahu dengan wasiat bahwa sepeda motor itu adalah titipan Pulan bin Pulan kepadaku. Barang ini barang titipan si Pulan bin Pulan kepadaku. Barang ini barang injaman dari Pulan. Nah, jadi begitu kita mati, kita mati dalam keadaan jelas. Nang ditinggalakan nyaman, maatarakan ka situ kamari, hutang piutang dibirisakan. Nah, itu gunanya wasiatmu ada tersimpan di bawah bantalmu. Hendaklah engkau tidur di dalam keadaan bertobat kepada Allah daripada segala dosa dan meminta ampun daripada segala kesalahan, dan dalam keadaan engkau berazam bahwa engkau tidak akan mengulangi lagi sebarang kemaksiatan yang pernah engkau kerjakan, dan berazamlah untuk membuat kebaikan kepada seluruh orang Islam jikalau Allah membangkitkan engkau pada pagi besok. Tobat sebelum guring, minta ampun kepada Allah, bercita-cita kada akan mengulangi kemaksiatan lagi kena bangun guring, dan bercita-cita akan berbuat baik kepada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala bila mana kaina dibangunakan daripada guringnya. Nah, jadi empat hal itu nang diniatkan oleh hati. Ini keempat-empatnya adalah pekerjaan hati. Keempat-empatnya pekerjaan hati. Bertobat kepada Allah, minta ampun kepada Allah, berniat untuk tidak melakukan dosa kaina waktu imbah bangun guring, dan yang keempat, berniat untuk berbuat baik kepada makhluk Allah begitu bangun guringnya. Ditambah lagi, hendaklah engkau ingat bahwasanya pada suatu masa nanti jasadmu akan terbujur sejuk, terbujur dingin di liang lahat. Engkau akan tinggal di sana, di liang lahat, bersendirian, tiada siapa yang bersama denganmu kecuali hanya amalanmu. Dan tiada yang berfaidah di kala itu kecuali hanya usahamu. Di dalam kubur nang berfaidah hanya adalah usaha kita, amalan kita di dalam dunia. Dan janganlah engkau merangsang nafsumu untuk tidur lebih awal dengan mempersiapkan hamparan yang empuk-empuk. Karena tidur adalah mengosongkan bagi makna kehidupan. Artinya, urusan guring ini jangan terlalu dipersiapkan sedemikian rupa dengan mesti hamparan nang empuk. Sebab apa? Sebab guring itu adalah merupakan kekosongan dalam kehidupan. Kecuali apabila engkau melihat bahwa jagamu itu merusak akan agamamu, maka ketika itu tidurmu adalah lebih selamat bagi agamamu. Kecuali kita bila bangun hingga dusa. Bila bangun guring pasti dusa digawi, kada kawa kada gawi dusa. Nah, kalau kaya itu baik guring. Nah, guring. Kecuali apabila engkau melihat bahwa jagamu itu merusak akan agamamu. Nya mun kada guring kada kawa menahan diri dari maksiat. Nah, maka ketika itu tidurmu adalah lebih selamat bagi agamamu. Dan ketahuilah bahwasanya siang dan malam itu hanya 24 jam saja. Maka janganlah engkau tidur pada waktu siang atau malam lebih daripada 8 jam. Jadi dalam 24 jam itu jangan lebih untuk urusan guring 8 jam. Karena jikalau engkau berumur 60 tahun, maka memadaklah engkau telah mensia-siakan daripada umurmu itu sebanyak 20 tahun. Sepertiga kan? Sepertiga. Jadi kalau kita guring 8 jam sehari, kita diberi Allah umur 60 tahun, ditotal berarti guring kita dalam dunia adalah 20 tahun. 40 tahun haja kita hidup sebenarnya. 40 tahun haja umur kita nang bujur-bujur umur, 20 tahunnya habis dimakan guring. Yaitu sepertiga daripada umurmu. Berapa umur? 30 umpamanya. Umur 30 tahun. Sedangkan inya guring rata-rata sehari 8 jam. Nah, total 8 jam sehari kali 30 tahun berapa? Berpuluh-puluh tahun kalau tuh. Nah, jadi umurnya 20 tahun aja sebujurannya, 10 tahunnya guring. Nah, jadi daripada banyaknya guring di dalam umur kita ini mencapai sepertiga daripada umur, sayang kalau guring itu sia-sia. Sayang kalau guring itu kada jadi pahala. Sayang guring itu kalau kada jadi benilai apa-apa. Nah, supaya guring kita nang sekian banyak dalam umur kita sepertiga itu, supaya guring kita menjadi pahala. Nah, diperlukan tadi adab guring. Maka itu diulahakan oleh para ulama aturan-aturan guring supaya guring itu ada bafaidah kembali kepada diri kita. Bukan hanya guring itu untuk kesehatan jasmani, tetapi dengan adanya guring itu baaturan, guring pun menjadi kesehatan lawan rohani kita. Sebelum engkau tidur, hendaklah engkau persiapkan miswakmu, alat bersiwak seperti napa nitu, brus gigi kah dan seumpamanya. Ini sebelum guring kita sudah ada persiapan, sikat gigi ada, sudah ada, udul ada, siwak ada. Dan engkau siapkan air untuk engkau bersuci. Jadi sebelum guring kita sudah ada bisi banyu. Supaya bangun guring kena ada banyu untuk bersuci. Dan berazamlah, bercita-citalah ketika hendak tidur itu untuk engkau bangkit di tengah malam atau sekurang-kurangnya di akhir malam sebelum waktu subuh. Jadi kita mulai guring itu sudah berencana, kaina aku jam 3 bangun. Jangan guring itu kadada niat handak bangun jam berapa saguring-guringnya. Nah, begitu kita handak guring, kita sudah ada rencana bahwa kaina aku bangun jam 4. Nah, kaya itu maka sekurang-kurangnya di akhir malam sebelum waktu subuh. Karena dua rakaat di tengah malam itu merupakan satu perbendaharaan daripada perbendaharaan kebaikan. Maka hendaklah engkau membanyakkan perbendaharaanmu untuk menghadapi hari kepakiranmu. Dan harta benda dunia sedikit pun tidak akan berguna bagimu apabila engkau telah mati. Dan baca ulihmu ketika hendak tidur akan doa. Nah, bila kita baca doa ini, kita hayati maknanya doa nang handak guring ini, itu sudah mencakup samuaan nang adab-adab handak guring tadi. Bila kita baca doa di bawah ini, handak guring dengan penghayatan, mengerti nang kita baca nih, dihayati, nah berarti kita sudah guring berzikir, handak guring berniat kebaikan, imbah guring berniat kebaikan, samuaan cukup dalam doa ini. Dan baca ulihmu ketika hendak tidur akan doa, "Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. Faghfir li dzambi, Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak." Artinya, ya Allah, dengan nama-Mu aku letakkan lambungku ini, dan dengan nama-Mu pula aku akan mengangkatnya. Maka ampunilah dosa-dosaku. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada siksaan-Mu di hari Engkau membangkitkan hamba-hamba-Mu. Allahumma bismika ahya wa amut, wa a'udzu bika Allahumma min syarri kulli dzi syarr, wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratim mustaqim. Ya Allah, dengan nama-Mu aku hidup, dan dengan nama-Mu aku mati. Aku berlindung dengan-Mu daripada kejahatan segala yang mempunyai kejahatan, dan daripada kejahatan segala makhluk yang melata di atas muka bumi ini, yang Engkau menguasai ubun-ubunnya. Sesungguhnya Tuhanku adalah di atas jalan yang lurus. Allahumma antal awwalu falaisa qablaka syai', wa antal akhiru falaisa ba'daka syai', wa antal zahiru falaisa fauqaka syai', wa antal batin falaisa dunaka syai'. Ya Allah, Engkaulah yang permulaan, maka tidak ada sesuatu sebelum-Mu, dan Engkaulah yang akhir, maka tidak sesuatu selepas-Mu. Dan Engkaulah yang zahir, maka tidak ada sesuatu di atas-Mu, dan Engkaulah yang batin, maka tidak ada sesuatu di bawah-Mu atau di dalam-Mu. Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laha mamatuha wa mahyaha, in amattaha faghfir laha, وإن أحييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Ya Allah, Engkaulah yang menciptakan diriku, dan Engkau pula yang berkuasa mematikannya. Maka terserahlah kepada-Mu untuk jikalau Engkau mau mematikannya, maka ampunkanlah baginya. Dan jika Engkau mau menghidupkannya, maka peliharalah akan dia seperti Engkau memelihara hamba-hamba-Mu yang saleh. Ya Allah, aku memohon kepada-Mu, aku memohon akan Dikau akan kemaafan dan keafiatan. اللهم أيقظني بأحب الساعات إليك، واستعملني بأحب الأعمال إليك، حتى تقربني إليك زلفى، وتبعدني عن سخطك بعدا. أسألك فتعطيني، وأستغفرك فتغفر لي، وأدعوك فتستجيب لي. Ya Allah, kejutkanlah, bangunkanlah artinya. Bangunkanlah aku daripada guring ini pada sebaik-baik masa kepada-Mu. Dan pergunakanlah diriku pada sebaik-baik amalan di sisi-Mu, sehingga Engkau hampirkan aku kepada-Mu dan Engkau jauhkan aku daripada kemarahan-Mu. Ya Allah, aku meminta akan Dikau, maka Engkau memberi akan daku. Dan aku meminta ampun akan Dikau, maka Engkau pun mengampuni akan dosa-dosaku. Dan aku berdoa akan Dikau, maka Engkau perkenankan segala doaku. Nah, ingat situ doanya. Setelah itu, hendaklah engkau membaca Ayatul Kursi dan Amanar Rasul sampai ke akhir surah Baqarah dan Suratul Ikhlas dan surah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan surah Qul A'udzu Birabbin Nas dan surat Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tabarak, amunnya balum tabaca imbah magrib atau imbah isya, nang sudah dibaca kada usah lagi Tabarak. Dan surah Tabarakalladzi biyadihil mulku. Dan berusahalah supaya engkau tertidur di dalam keadaan berzikir dan dalam keadaan suci daripada hadas dan najis. Maka siapa yang mengerjakan yang demikian itu, niscaya naik ruhnya ke atas Arasy dan akan ditulis seperti orang yang bersembahyang sampai masa ia bangun daripada tidur itu. Walaupun lain doa nang tadi umpamanya dibaca. Misalnya sudah kahandakan guring, sudah kahandakan guring kan panjang doanya nang tadi. Barabah, yang penting suci, suci tempat, suci badan daripada najis, dan suci daripada hadas. Barabah, "Bismikallahumma ahya wa amut," jarnya. Taguringan inya langsung. Nah, itu sudah guring dalam keadaan zikir ngarannya. Amunnya kada guring, ditambahnya lagi dengan bacaan-bacaan tadi pulang. Qul huwa, dibacanya Ayatul Kursi, dibacanya Amanar Rasul, dibacanya Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Hanyarnya taguringan, maginnya lagi. Nah, inya guring, misal guringnya 8 jam atau guringnya 7 jam, 6 jam, selama itu ditulis Allah sebagai orang nang selalu sembahyang, selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ibadah nang paling nyaman sebenarnya guring nitu. Guring-guring pahala dapat, mudalnya kada lapah. Mudalnya kada lapah, baudu satumat, tuntung baudu, babacaan, barabah. Nah. Guring ditulis sembahyang nang banyak banar sampai tabangunan. Dan waktu inya guring itu, rohnya itu berhadapan langsung dengan arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rohnya itu kada terdinding untuk melihat aras Allah. Nah, sehingga mimpi-mimpi yang ada di dalam guringnya itu akan bisa bernilai sesuatu. Mimpi-mimpi nang didapat dalam guring itu akan menjadi sesuatu nang bisa ditakwilkan, ditakbirkan. Karena mimpinya mimpi yang benar. Mimpi guring dalam keadaan suci. Nah, kalau orang guring dalam keadaan najis atau guring dalam keadaan hadas, itu rohnya kada akan bisa berhadapan dengan aras Allah. Sehingga kalau nya mimpi-mimpi didapat dalam guring, itu hanya mimpi-mimpi daripada syaitan. Kada ada takwilnya, kada ada takbirnya. Bukan berupa ilham itu ngarannya. Nah, bila mana kita guring dalam keadaan baik tadi, kita bermimpi, itu bisa jadi ilham lawan kita. Maka sisiapa yang mengerjakan yang demikian itu, niscaya naik rohnya ke atas aras dan akan ditulis seperti orang yang bersembahyang sampai masa ia bangun daripada tidur itu. Jadi mun kita guring 8 jam sehari, 8 jam kita sembahyang artinya. Kada bapagatan 8 jam sembahyang. Oh, sekalinya guring bebacaan. Apabila engkau bangun daripada tidur, maka kerjakanlah seperti apa yang telah disebutkan sebelum ini, dan kekali olehmu mengikuti tartib amalan yang telah disebutkan ini sehingga sampai ke akhir hayatmu. Dan apabila engkau merasa payah untuk mengakali tartib amalan-amalan ini, umpamanya kita merasa asa kangalihan menuruti petunjuk di sini, asa kangalihan menuruti aturan guring ini, aturan guring, aturan bangun guring. Bila engkau merasa payah untuk mengekali tartib amalan-amalan ini, maka bersabarlah engkau. Tahani artinya payahnya nitu. Arti sabar itu tahani, bukan kada manggawi sama sekali. Maka bersabarlah engkau seperti sabarnya orang yang sakit menelan ubat yang pahit. Orang nang garing tuh, liar sudah sakit, awak sakit, disuruh makan ubat nang pahit-pahit pulang, disuntik di macam-macam. Sabar aja inya. Sabar, kenapa sabar? Karena untuk sihat. Nah, begitu jua kita payahnya melaksanakan aturan-aturan ini, mesti dihadapi dengan kesabaran. Karena mengharapkan sembuh. Dan renungkanlah betapa pendeknya umurmu. Dan renungkanlah betapa pendeknya umurmu. Walaupun engkau terpaksa hidup dalam keadaan susah selama 100 tahun, maka itu adalah masa yang singkat bila dibanding dengan kehidupanmu yang kekal abadi di negeri akhirat kelak. Orang dalam dunia ini susah 100 tahun. Susah payah 100 tahun. Itu masih dianggap pindik, masih dianggap satumat apabila dibanding dengan kehidupan akhirat. Jadi kesusahan-kesusahan nang di dalam dunia ini, walaupun 100 tahun, 1000 tahun kita rasakan, itu akan hilang begitu kita diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala surga itu sekejap mata. Nah, begitu pula kebahagiaan, kesenangan dunia yang dinikmati ratusan tahun itu akan hilang kalau kita dimasukkan Allah ke dalam neraka sekejap mata. Dalam pengertian sebuah hadis disebutkan bahwa didatangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala orang yang sepanjang umurnya, hidupnya selalu menderita. Di hari kiamat dihadirkan di hadapan Allah orang nang mulai lahir sampai mati kadada bahagianya. Terus menderita hidupnya. Menderita keuangan, menderita kesehatan, semua kan sakit orang ini hidup. Dihadirkan di hadapan Allah. Ujar Tuhan, orang tersebut, wahai malaikat, masukkan ke dalam surga sekejap, kemudian hadirkan lagi ke sini. Dibawa malaikat orang nang menderita seumuran tadi ke surga, sekejap mata bulikakan pulang ke hadapan Allah. Ditanya oleh Tuhan, wahai Pulan bin Pulan, pernahlah ikam sakit hidup di dalam dunia? Kada pernah, ya Allah. Nah, padahal seumuran hidup menderita, cuma hanya sekejap mata dimasukkan ke dalam surga, sudah kada ingat lagi penderitaan nang sepanjang masa di dalam dunia itu. Kemudian dihadirkan lagi orang nang sepanjang mata hidupnya penuh dengan kesenangan, kebahagiaan, mulai imbah lahir sampai mati orang sakit gigi aja kada biasa. Sihat sepanjang masa, rezeki belimpah luas sepanjang masa, apa nang handak ada dalam dunia. Dihadirkan di hadapan Allah. Ya Tuhan, wahai malaikat, orang ini bawa ke dalam neraka sekejap mata, hanya suruh bulik ke sini kena. Dibawa orang tadi ke dalam neraka, sekejap mata dikembaliakan ke hadapan Allah. Ditanya oleh Allah, wahai Pulan, nikmat apa yang pernah kuberikan dalam dunia kepada engkau? Tidak ada nikmat, ya Allah. Nah, padahal sepanjang masa hidupnya nikmat, tapi karena sekejap mata dimasukkan ke dalam neraka, sudah hilang nikmat nang puluhan tahun dirasakan di dalam dunia itu. Nah, jadi artinya apa? Hadis itu menunjukkan kepada kita bahwa kesusahan nang dalam dunia ini sedikit dibanding dengan kesusahan akhirat. Dan kebahagiaan dalam dunia ini pun kada apa-apanya jika dibanding dengan kebahagiaan akhirat. Sehari akhirat itu ada yang mengatakan berapa firman Tuhan? 500 tahun, ada mengatakan 50 tahun. Jadi sehari di akhirat ini tuh lawasnya sama lawan 500 tahun atau 50 tahun dalam dunia. Sehari aja itu hari akhirat panjangnya. Nah, jadi bila mana kita kesusahan dalam mengamalkan amalan seperti ini, bersabar artinya, tahani kesusahan itu, tahani. Karena kehidupan di dalam dunia ini pendek jika dibanding dengan kehidupan akhirat. Dan engkau pikirkan betapa engkau boleh sabar di dunia ini, menahan derita dan kesusahan serta kehinaan berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun, karena hanya menghendaki kerihatan, kebahagiaan 20 tahun misalnya. Dan engkau pikirkan betapa engkau boleh sabar di dunia ini, menahan derita dan kesusahan serta kehinaan berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun, karena hanya menghendaki kesenangan 20 tahun. Banyak orang nang dalam dunia ini hakun hidup menderita setahun, asal imbah itu inya bahagia. Banyak. Banyak orang hidup dalam dunia susah payah bekerja siang malam untuk mencapai kesenangan, kebahagiaan di tahun berikutnya. Kita ambil contoh misalnya tantara. Nah, tantara, orang handak jadi tantara tuh kada gampang. Disuruh betajun di lumpur, Disuruh batiharap di padang licak, merayap segala macam, naik puhun, turun puhun. Nyawa taruhannya. Betahun-tahunnya latihan macam itu tentara nitu, hanyar kawa jadi tentara. Nah, betahun-tahun inya menderita hakun haja hanya untuk mencapai kesenangan nang satumat. Nah, paling-paling inya 40 tahun pensiun, ampih ai lagi. Nah, hakun susah luar biasa. Dan engkau pikirkan betapa boleh sabar di dunia ini, menahan derita dan kesusahan serta kebahagiaan berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Karena hanya menghendaki kerehatan 20 tahun. Ada orang bedagang ke daerah Samarinda situ. Membawa, nang dibawa napa? Nang dibawa hayam. Kutak-kutak membawa hayam. Membawa buah-buahan. Membawa buah-buahan, membawa ayam, membawa sebagainya, masukakan ke dalam truk. Nah, ampun barang guring di atas truk, nah, di higa hayam. Di higa hayamnya guring dalam motor truk. Berapa jam sampai ke Samarinda? Berpuluh-puluh jam. Paling-paling keuntungannya sejuta. Inya bahujung habis semuaan itu. Sejuta rupiah dihabisakan berapa hari tahan. Tapi inya hakun menderita 10 jam nitu. Guring bakawan hayam di atas motor truk, macam-macam. Nah, orang untuk mencari kebahagiaan dunia hakun macam itu. Padahal bahujung sajuta, berapa hari dah habis duitnya. Nah, makanya ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan, andainya manusia itu mencari surga sebagaimana dia cangkalnya, rajinnya mencari dunia, niscaya surga itu pasti dimilikinya. Andai kata kita handak lawan surga, kapingin lawan surga, sebagaimana kita kapinginnya lawan dunia, niscaya surga itu jadi milik kita. Kita mencari surga, tapi kada mau lapah. Tapi kalau kita mencari dunia, hakun aja lapah. Nah, jakanya dibalik, jakanya dibalik, kita mencari surga, lapahnya kaca mencari dunia, dapat kita surga itu. Dapat kita. Andai kata manusia itu takut dengan neraka, sebagaimana takutnya manusia akan kepakiran, kemiskinan, niscaya mereka terhindar dari api neraka. Andai kata manusia takut dengan kemiskinan, dengan kemelaratan, sebagai itu takutnya neraka, niscaya mereka terhindar daripada masuk neraka itu. Betapa engkau, maka betapa engkau tidak sabar, maka betapa engkau tidak sabar menahan sedikit kesusahan yang akan menghasilkan kebahagiaan yang abadi yang tiada ada kesudahannya itu. Jadi kesusahan-kesusahan dalam kehidupan ini, baik mengerjakan urusan akhirat atau mengerjakan urusan dunia, itu kesusahan itu hanya apa, pemulaannya. Pemulaannya yang susah itu. Bila sudah tabiasa, maka hilanglah kesusahan itu. Sebagaimana perkataan orang ahli hikmah, "Idza hasalatil ulfatu zalatil kulfatu." Bila sudah hasil ulfah, bila sudah hasil kejinakan, hilanglah susah payah itu. Mengapa haja, baik urusan dunia, baik urusan akhirat, selama kita belum terbiasa, pasti susah maaturnya itu. Tapi kalau sudah terbiasa, hilang kesusahan itu. Berapa kali kita supaya jadi orang terbiasa nitu? Nah, ujar para ulama mengatakan 40 kali dulu kita gawi untuk menghilangkan kesusahan. Kita guring baaturan, bangun guring baaturan, nang selama ini kita kada baaturan, guring saguringnya, bangun sabangunnya, guring baudu, kada tilanjang, kenapa kada tahu kisahnya. Nah, kada baaturan, bangun guring kada baaturan jua. Nah, Kita mulai dengan guring batartib seperti tadi, supaya guring kita bapahala, guring kita, kita nih guring kawan sambahyang. Kita guring kawan sambahyang, bangunnya sama pahalanya. Kan nyaman tuh, kita guring dapat pahala orang sambahyang. Nah, guring baaturan itu kita membiasakan 40 hari. Bila 40 hari kita lulus, nah, berikutnya akan jadi mudah. Kenapa dipasang angka 40 itu? Karena itu kejadian manusia. Manusia diciptakan daripada mani 40 hari. Mani berpindah kepada segumpal, apa? Segumpal darah 40 hari. Berpindah kepada segumpal daging 40 hari. Nah, jadi 40 hari itu angka kejadian manusia. Bila kita kawa maamalakan nang apa haja 40, insya Allah selanjutnya mudah. Dan banyak 40 menjadi angka di dalam agama kita. Orang sembahyang di Masjid Nabawi 40 waktu berjamaah dapat fadilat ini. Betul lo? Orang sembahyang berjamaah 40 hari berturut-turut akan terbebas dari neraka dan kemunafikan. Banyak angka 40, 40 itu karena itu kejadian manusia. Nah, jadi untuk melatih satu ibadah diperlukan sekurang-kurangnya 40 kali. Bila 40 kali pertama ini kada mampan jua, ambil pulang 40 kali nang kedua. 40 kali kedua masih rasa susah, ambil 40 kali nang ketiga, itu pasti berhasil. Pasti berhasil. Karena manusia 40 hari dari mani, 40 hari darah, 40 hari daging. Ini seberat-beratnya 3 kali 40. Tapi kebiasaannya 40 pertama gin sudah akan mendapat kemudahan dalam membiasakan perbuatan-perbuatan yang baik itu. Nah, ke situ. Dan janganlah engkau panjangkan angan-angan. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.